Pierdi kätte läbi, hoopis Kolunga Pierten, se viste ja se viste on sees! Aeg on läbi! Kats paneb hirmsalt kaugelt kolmes ja ai appi! Tervist, head Õhtulehe korvpallisõbrad, kuulate taaskord viiendat veerandaega, taaskord oleme eetris Milanost, minu nimi on Hindrek Pärg ja nagu ikka on minuga siit koos Rasmus Voolaid. Ütleme ausalt, meil on väga mõru, miks? Sellepärast, et Eesti juhtis Ukraina vastu 39 minutit ja 5 sekundit. Esimest korda pääses Ukraina juhtima kohtumise viimasel minutil. Ja noh, tunded on väga mõrud. Põhjuseid on mitmeid, miks niimoodi läks, aga alustame äkki lõpust. Mina nägin seda viimast rünnakut, viimast poolteist minutit mixzoonist, kuna itaalased on lollid korraldajad. Aga Rasmus, sa olid tribüünil, mida sa nägid, kogesid? Ma kogesin tõenäoliselt ikkagi ajaloo kõige vastikumat kaotust. Teiste EM-i järjest on see Eesti sai paha napi kaotus. Ja see, ma arvan, oli veel valusam, kui see Leedu oma EM-i. See oli eelmisel EM-i 7 aastat tagasi, kui Matsuulis pani lõpus ära. Täna läks siia, nii palju hinge läks seda mängu sisse. Ja siis lõpuks tulemust ei tulnud. No seal viimasest olukorrast rääkides, siis telekast oli näha, seal mixzoonis oli telekad olemas, seal oli näha, et kriisa nagu veidi libastus lõpus ja siis Kullamäe pidi tegema hädaviske. Aga olgem ausad, olukord olukorraks. Sealt nagu otsest ainult sellest nagu süüdlast leida või kedagi süüdistada selles, et just sinna see kohtumine ei on natukene napakas ka. Et seal oli lihtsalt nii-öelda ebaõnnelik juhus, mis seal lõpuks juhtus ja arvan, et tahaks loota, et nüüd keegi väga ei süüdista ka sinna viimase rünnaku laegusse midagi läks. Jah, tahaks loota ja mängime siin kohal ette, mida ütlesid Jukka Toijala ja Ger Kriisa sellest viimasest olukorrast. Mängijad suures mõnes täitsid seda viimase Eesti rünnaku plaani viimastel sekunditel? No jah, et siin oli kaks varianti, et kahjuks Kerril siin, kui ta läks ründama, tal oli kaks varianti ja ta läks ründama ja meil oli nagu mõte oli see, et kui ta saab mingi eelise, et ta võtab vea ära, aga ta läks vist kinglantus. Libisest, et see libel, jah. Jah, et siin lõpuks tunduski, et igal poolel oli selline, et mängijad oli rohkem seal väljakul kui jooksevad, et ma ei tea. See vabaviske ringi kleepsist oli, jah, oli see libe koht. Et tundus, ma ei tea, ma ei ole näinud videod, aga tundus, et kahjuks tal läks nagu see jalg alt, et siin oli eelis tehtud juba ja et enem vähem, jah, et neid olukordi peab harjutama ja eks me kõik vaatame siin neid viimasi momenti ja nendega peab nagu õppima, et NBA kutid panevad kõik, oskavad need kõik veel teha ja meile nüüd juhtus niimoodi ja aga ma ei Kerri sülista üldse siin, et läks jalgalt ja nii läks. Palun kirjeldaksid seda, mida te viimasel taimaudil kokku leppisid, mis seal ei õnnestunud või nii nagu oleks pidanud? Meil on üks kombinatsioon, mida me mängime, kui on vähe sekundid lõpus. Tegime selle. Libe oli vale otsus. Ei tea, ei oska kommenteerida. Mõtted kuulatud sellest viimasest olukorrast, aga nagu ennist ütlesime ka, siis tegelikult mängi oleks pidanud üldse minema nii nugade peale. Seal oli läks varem juba mingeid asju valesti. Jaa, tegelikult ei oleks pidanud Ukraina juhtu minema. See olukord, kus nad said korvi, see oli üli hea kaitse. Treil pani ju käe peale, Luki viskele, lihtsalt ebareaalne, ebaõppamine.
mis seal Kotsaril juhtus. Kotsaril jõudis täpselt pilgu enne ära pöörata korvi suunas, kuhu pall pidi ju lendama, aga täpselt on seda, et pall oli käest lahti rõnda, vist mitte jõudnud veel trelli käed pihta. Ma ei tea, kuidas see nii juba õnnetu oli, aga jah. Vaatasin seal tribüüni peal ringi, meil tribüüni peal ka Delfi kolleegidele ja arutasin, et see ei saa juhata olla otsustav. Ja siis see oli otsustav. Aga nagu noh, selles mida ka peatreener ütles pärast kohtumist, et mingid väiksed asjad, üks-kaks eksimust, mis tulevad sisse, need saavad saatuslikuks. Toijal ütles pärast mängu, et tegelikult tehti terve kohtumine kaitses väga head tööd. Ja tegelikult see lõpu, see rünnak, millest Ukraina läks lõpuks juhtuma, oligi ju tegelikult väga hea kaitse, nagu sa ütlesid. Aga lihtsalt need väiksed detailid, see väike nebain, et Kotsar keerab just siis palli pealt silmad ära. Et nagu hakkab minema lauda, kus ta Kotsarilt igastas nagu väga hea esitus. Et no see on noh, täiesti loterii. Selline tunne on küll nagu päise päeval röövitamist, et oli ju võitili käes juba, aga Kui teil on väikene tunne, et me heijatame, siis me tegelikult heijatame, sest me üritame siia maani kohtumise lõpuvilasta möödas praeguseks natukene üle pooledise tunni ja me siia maani üritame nii-öelda siis läbi mõelda endale ka selgust tuua täpselt, et nagu mis seal lõpuminutitel juhtus küll, aga saame öelda, et terve see kohtumine oli võitluslik. See atmosfäär saalis, kuigi küll seal oli ainult noh, cirka 2000 kopikatega võib-olla fänni, kellest küll 99% olid täiesti Eesti fännid, aga ainuüksi nemad suutsid tekitada väga, väga ägeda ja vinge sellise atmosfääri. Ja mul tundub, et see saal on päris hea kolmine mängimise saal, sest kuidagi see akustika on nagu väga paigas. Kõvasti parem kui Saku Suurelis. Saalis oli teerab täis, aga nagu, oli selline tunne nagu läks mõnus väikses kohtupakitud saalis. Jah, seal plussiks lähevad see, et tribüünid lähevad hästi järsult üles ja tähendab seda, et nagu viimased read on ka kuidagi nagu selle nii-öelda ingliskeelne välja, et on top of the action, et tegelikult ei ole palliplatsilt üldse kaugel. Et see kindlasti lisab seda atmosfääri ja noh, nagu ka tegelikult Toijale rääkis ja ütles, siis ja nagu mängijad tegelikult üldse läbi pärast esimest kahte mängu on väga kiitnud seda atmosfääri, seda publikut, mis on tegelikult olnud 5+ prima. Aga kahjuks see kord ei suutnud isegi fännid seda kaotust ära hoida. Et ma arvan, et siin võib-olla võiks natukene kerida kohtumises aega tagasi kuskile sinna kolmanda veerandi keskpaika, kus Eesti oli pärast poole pausi uuesti väga hästi alustanud. Kohtumise algus oli fantastiline. 10-0 mängijad nii-öelda fiilisid kõike, olid täiega mängus sees. Loomulikult Ukraina ei ole nõrk meeskond, nemad tulid tagasi. Aga kuskil seal kolmanda veerandi keskpaigas tulid Eesti rünnakule. Nad olid juba 9 punktiga juhtimas. Kui ma ei eksi, siis seis oli 45-36 või midagi sellest. Ja Kerr Kriisa, kes muidu tegi taaskord väga hea mängu, võttis natukene liiga kauge kolmese, kui viska aega oli jäänud mingi 90 sekundit. Ja ma mäletan, ma ütlesin enda peas, et natuke liiga kiirustatud, nagu, et ei pea veel nagu niimoodi selliseid nii-öelda kangeles viskeid tegema. Jaa, need olid jah, mõned üksikud tõrvad igalt Kerr Kriisa minu arust suurepärases partiis. Ma isegi... Suurepärases soos? Suurepärases partiis. Partiis? Ah, okei, okay. Nii. See on mängu kohta, see on partiid. Tõsi. Siis kasutasime siin. Ja siis tegelikult Kriisa sai jõhkalt kiita eile, kui ta pani 20 punkti 51.8. Täna viskas kõigest 9.2, aga ma kiidaksin teda veel rohkem tänase ütluses kui eilsest. See oli kuidagi tänane oli kuidagi küpsema ja kogenema mängumehe nagu mäng, kus ta dikteeris seda tempot, ta dikteeris mängu, ta tegi seda, mida mängu just tegema peab, ta liigutas palli vasakule paremale ja palli
põhimõtteliselt korduvalt korvi all, kus siis Mait Kalev otsa sai tänu sellele veel parema mängu võibolla kui Kriisa tegigi. Aga Kriisal tulid ka sisse mõned, noh, see sama kolmene, ma mäletan ka seda väga hästi, see oli selline, see oli just koht, kus hästi see nagu tõmbitselt taha hakkas nagu vaikselt vahet sisse kerima, aga siis ilmselt Kriisa mõtliski, et praegu on nagu tal see väike puhver olemas, paneb ära, siis on nagu jõhkrat hästi kõik, kui ei pane ära, siis väga hullu ei ole. Ei olnudki väga hullu, aga jõhkrat hästi kõik. Ja need on need väiksed, jälle need pisidetailid ka, mida Kerr ütles pärast kohtumist, et mis sa ei otsustavaks, ütles pisiasjad. Ja võt sellised pisiasjad on kindlasti elementid, mis said lõpuks Eestile saatuslikuks natuke nägi. Et noh, ongi lõpuks väiksed pisiasjad, 10 pisiasjad teeb kokku ühe suure asja. Et, ja sealt tulebki näiteks, ma ei tea, -2, -3. Üks asi veel, loomulikult Kerri kohta rääkida, siis viskad küll väljakult 9-2, aga Eesti 17. resultatiivsest söödust andis tema tervelt, vabandust, 19. resultatiivsest söödust andis tema tervelt 8. Et ilmselgelt oli mees nagu, oli mängujuht, nagu mängujuht, et tema dikteeris igakord, kui oli tema lippu. Palliplatsjale, läbi tema käis kogu aeg mäng. Ja kui sa mainis Kotsarit, siis ma arvan, Kotsar maadles täna NBA tsentri Oleksi Lenniga ja ütleme nii, et võitjaks jäi Kotsar. Ilma küsimusteta. See paan, eks on väga selgelt. Kotsarile ja kui Ukraina mängib otsustavad mõõteid mängu lõpus, ilma oma 10 aastat NBA-s mingil õttu. Ja ilmselgelt parima mängiga, mängijata. Kes on, seda ma ei ole kindel, et ilmselgelt parima. Mihal Jukka, okei, noh, jah, siiski, kindel liider, üks liidritest. Kes on ka väga heas vormis, seda näiteks eile, kus ta nagu väga normaalselt liikus ringi viskas. Ja edasi täna 7-2 viskat Kotsaril vastu 17 minutit. Ja tal ei olnud ka mingit vigade probleemid, ta tegi kokku ühe vea, mis ei olnud ka see, tuli minutid kiiratud, selle vigade tunnud, ei lihtsalt Kotsar lõlitas seda. Korduvalt. Meenub see poster kolmandal veerandal ja siis neljandal veerandal just otsa jooni kaudu, või siis neljandal? See oli, jah, kuskil seal. Just ta otsa jooni kaudu lihtsalt ära keerutas, et korvealt üsna raske viska tabas, see oli ilus vaadatud, kus meie meest teeb väga kent tõestama tepeabaga vastu. Jah, ja loomulikult, noh, kindlasti üks asi küll, kui natukene visate võibolla ka treenerite kapsaede seda kaotust natukene, siis enne kohtumist rääkis Toijala, enne kohtumist, ehk siis eile reede õhtul pärast Itaaliga kohtumist, et Ukraina mängib kahte stiili. Kas ta mängib väga pikkade meestega või ta mängib väga lühikeste meestega. Ja Toijala ütles sellised sõnad, et noh, ta ei tea, et kumb variant on nagu kummale parem. Ehk siis kas pikk variant on Eestile parem või Ukrainale ja kas lühike variant on parem kas Ukrainale või Eestile omakorda, eks ju. Aga Ukraina tegi ilmselgelt kolmanda veerandi keskpaigas, neljanda veerandi alguses tegi selle vahetuse, et nad läksid selle lühikese koosseisuga välja Eesti vastu ja Eesti jäi ilmselgelt rünnakul hätta. Ja lõpuks tegelikult Toijala ei leidnudki seda kõige paremat lahendust, kõige paremat edurivi, Eesti edurivi. Kelle vastu, kellega minna selle Ukraina hästi nende jaoks lühikese koosseisuga. Et noh, ma ei tea. Ja otsustav hetk minu arust oli, kui ma etsin sellised murde hetki või mitme hetki, mis kõige otsustama oli muidugi see õnnetu lauapall, mida ei tulnud. Siis see, kui kolmanda veerandi keskel Pagatski otsustas sisse panna Ilja Sõdorovi. Mängitud oli 25 minutit. Sõdorov oli mänginud 0 minutit ja ülejäänud 15 minutit mees oli kõik väljaku peal, pani 11 punkti, 4 sööta, 4 laud ja on 1.86 pikk mees, kes lihtsalt tuli ja otsustas selle mängu ära ja loomulikult just tema sattus täpselt sinna õigesse kohta ka, kus pall Verge Kaarega üle otsa oli põrkas. Maybe it was meant to be, kui ingliskeelsed väljendud, et oli mõeldud. Jah, aga siin kohal peaks ikkagi ka veel üle käima, et Ukraina näol on tegemist tugeva koosseisuga, tugeva koondisega. Toijala rõhutas ka seda pärast mängu, et tegu on väga kokku mängunud võistkonnaga. Tema meelest kõikides siin tiimidest, kes on Milanas, kõige rohkem kokku mänginud võistkond, kellel on
kogemusi ja kellel on Mihhail Jukk liitrina on olemas. Jaa, tegelikult Ukrainal ei saa öelda, et ei ennud aru, sellepärast, aru, see oli õige sõna, et ei aru, aga ütleme siis nagu väga suurte mängijate panuse ja väga väikseks, näiteks kui vaadata protokolli, see on John Bustavõi, mees, kes mängis Barsat nüüd kogu aega, 2.18 pikk, täna ainult nullid protokolli, see 5 minutit. Ja see on siis kõtti laval välja, ma pikkus. Eesti tegi pikkade vastu väga hea töö ja vaieldamatult, kui nagu see on üks plusspunkt tänase päeva jooksul, aga noh, tore, ühe asja võtad ära vastaselt, aga no siis tuleb Sidorov, kuidas öelda? Sidorov, jah, Sidorov eesti keeles, et tuleb ja teeb lihtsalt ära ja ongi, et noh, see ikkagi nagu, noh, nagu ilmselt saate aru oleme veidi nõuti ja nagu mängu on väga keeruline poolest tundi hiljem analüüsida, et mis teha? Ja, et seda rõhutas nii Toijale, kui ka seda oli nagu endal oli selline emotsioon ka, nagu kolleeg Delfist ütles siis, et enne kõik oled fänn ja siis oled ajakirjanik, nagu me ilmselt siin kõik oleme, kes on Eesti ajakirjanikud, et meie, kui meil on juba raske poolest tunni hiljem, siis millist emotsiooni võivad veel täpselt need mängijad tunda, et ma ei ole nii nukraid Eesti koondislasi näinud aastaid, kui nad sealt kõik järjest miksoonist kohustuslikus korras pidid läbi jalutama. Et see oli, jah. Nii, see oli valus, jah. Üks asja, mille vist läks veel teatama, oli ikkagi see, kuidas Eesti see lõppu mängis. Väga kõnekas ilma Siim-Sander Vene ei käinud viimasel mingil Venedel väljakul. Teisel poole oli 20.16 mängis Kitsing ja 4 mängis Vene. Ja Kitsing tegi väga hea esitus. Kitsing tegi väga hea esitus. Üks põhjusmaks Kitsing sageli kasutajad jaanud kaitsemängu. See oli ka, ei olnud päris Vene tasemel, seal tuli ikkagi lapsakad sisse, aga see, ütleme, nagu... Nii-öelda net positiivne oli temal kõrgem. Mida Kitsingut sai ja mida Vene ta saanud, ka oli selle, et Vene on kaitses kindlasti kui Kitsing. Jah, et selles mõttes igas tähes väga hea kokkuvõttes esitus Kitsingult, Vene on ikkagi see nii-öelda see slump või nii-öelda see mõõn temal. Lähes võib öelda küll nii, jah. Ja samuti peaks ära mainima ka Stendi Musoku, kes mängis 6 minutit, pääses avapoolel platsile, teisel poolel, kui ma ei saanudki kordagi, aga mees, kes oli muidu Itaalia vastu pingil, tegi need 6 minutit väga head. Laias laastus natukene lõpus väsis ja üks selline loll olukord tekkis, aga laias laastus üks loll palli kaotus tema tõttu tekkis, aga laias laastus ka väga, väga tubli esitus. Aga tegid oma minuti ära, kõik tegid, laias laastus ma arvan see, kui me räägime suurtematest Eesti koondiste ootustest ja me tegelikult, me peame tõdema siin, et Eesti tegi väga korraliku mängu ja me kaotame Ukrainale ühe punktiga. See on omamoodi kõnekas, et me ei saa mitte midagi selle vastu teha. Eesti koondise praegune tase on selline. Eesti koondise tase praegu minu meelest on kõvasti kõrgem, kui oli 7 aastat tagasi, aga lisaks meile on edasi liikunud ka muu Euroopa. Siis me võitsime Ukraina, aga noh, meil on olnud generatsioonide vahetus ja noh, natukene igal pool mujal niimoodi, aga vahe on lihtsalt selles, et meie ei arene ainsena, vaid areneb ka muu maailm. Ja selle aasta EM on vaieldamatult märksa tugevam kui 7 aastat tagasi. Ja, järgmine samm Eesti koondisel peaks olema see, et neid mänge hakata nüüd võitma näha sellepärast. Õppekoht. Sel suvel on Eesti koondis võitnud 2 mänge, et Pelivaja Bosnia vastu Tartu turniiri. Kõik ülemad mängud ka seal uunikuised valikmängud on Eesti koondis kaotanud. Sellised lõppe ma kartsin, kui läheb lõppu peale, siis nagu Eestil ei ole sellist lõppumängimise kogemus. Nüüd on see kogemus olemas, kõrjus täna negatiivne ja lõppes siin siis midagi õppida. Kindlasti on midagi õppida. Oletakse tahtsalt lõppidega võitma. Jah, ja Eesti kondise miinus on praegu arvestades ka, kuidas mõjul maailmas ja Euroopas korvpalli mängitakse, et peab olema selline nii-öelda tagamängija, kes teeb üldjuhul üks-ühele
meie mängisime täna Gerg Riisa peale, kes, kellel võib-olla jääb nagu lõpuolukorda mängimiseks kogemusi puudu, kuigi ta, nagu, ta ei teinud otseselt midagi valesti seal, lihtsalt ebaõnn. Aga ei ole nagu ühte sellist kindlat meest, kelle peale mängida seda viimast viset, viimast rünnakut, kes võtaks üks-ühel ette või kuidagi teha. Et jah, keeruline. Aga kuidas siit edasi? Homme on puhkepäev. Mängijad ei taha, meie ei taha, ajakirjanikena ei taha. No ilmselt tuleme, sest trennid on vist siin homme. Aga mäng on järgmine esmaspäeval Horvaatia vastu, kes täna tuuseldas, kui nad lõpuks viitsisid mängima hakata kolmandal veerandi ajal, tegid ikkagi ühe veerandiga selgeks, mis on Horvaatia tase, mis on Suurbritannia tase. Ehk siis alistasid britid 20 punktiga. Nüüd on seis selline, et kui Eesti tahab meil olema selle seada, siis Horvaatia peab võitma, sest nüüd on nagu kaks jõudmust, kas minna ise võtta kõik üle mängud ära, ehk siis loota, et saad, nemad saavad kolm võitu ja Ukraina saab kaks võitu, või siis et see meeskond, milleks ma arvasin, on olevat Ukraina, et see, keda on vaja võita, et neile võtta saada, et selleks meeks keskmus oleks Horvaatia. Jep, kui jep. Võtta ära Horvaatia, Horvaatia ühe võidu peale loota, et Ukraina võidab omavahel Horvaatiat. Siis on veel variant teoorias olemas. Teoorias, jah, aga selleks on vaja kahte asja, esiteks ma ise võita homme üle oma Horvaatiat ja loota sellele, ja võita kõik Suurbritanniat ja loota sellele, et Ukraina võidab. Aga kõike kindlam variant on ülejäänud kolm mängu kõik ära võtta. Siis peaks kui edasi. Siis peaks olema kindel, aga kus praeguste mängude põhjal paluda neil kindlasti võitu Horvaatia ja Kreeka vastu, siis seda on väga... Kootust on see, et kui Kreeka millegi pärast viimases mängus ei ole vahetus võitu kaotus, ma ei tea, kas see on asja võimalik tabelis. Iseenesest on, kui nad võtavad, kui noh, teised meeskonnad peavad meid aitama. Kreeka peab alustab kohe siin 13 minuti pärast Itaalia vastu. Kui Kreeka võidab kõik neli kohtumist ära ülejäänud, siis viiendas neil ei pruugi olla midagi mängus, alagruppi võit võib olla kotis, et ega seal rohkem midagi ei olegi, et mängijate tuleb kanda puhkust ikkagi väga kiire nädal on. Et jah. Jah, aga ma arvan, samas oleks väga, väga hea kogemus meie meestele, kui nad saavad ikka Jannise vastu mängida, sest Jannis on Jannis. Ja eile Horvaatia vastu ta oli ikka võimas. Aga ma arvan, et siin kohal on ka paslik lõpetada tänased heietused. Täna on tõesti heietused sellepärast, et väga keeruline on emotsioone ja nende esmaseid mõtteid kohe kokku võtta. Ja kas midagi? Viies veerandang on uuesti eetris juba homme. Jah, on mängude vaba päev. Aga me tuleme sellest hoolimata homme ikkagi eetrisse. Vaatame, mida me siin Milanos teha saame, kellega rääkida saame. Paar mõtet meil on olemas. Ilmselt on rohkem nagu intervju keskne taas kord. See viies veerandang, et meie mõlisemist kuulete vähem. Aga egas midagi, kui jääd õhtut või ilusad pühapäeva hommikud, millal iganes te meid kuulate. Saame, me saame! Veel on võimalus, et nurgast Tarbek ja! Kuulake Õhtulehe korvpalli podcasti viies veerandaeg SoundCloudis, Spotify's või iTunesis.